Hay una historia que muy pocos cuentan: el terror o el horror, son palabras que quedan muy lejos de las mentes indocta. Aquellos que profanan, solo por diversión, lo que no se debe molestar, lamentarán nunca haber escuchado ese nombre, porque si alguien lo nombra, todo aquel que le escuche sangrará de sus oídos, y seguido de eso, escuchará en compañía una música lúgubre, o mejor dicho mal entonado. Quienes han vivido y lo cuentan, transpiran el miedo por sus poros, y entre miradas desconfiadas grita en silencio la palabra miedo. Las palabras son plata, el silencio oro, es lo que cuentan aquellos que escuchan decir de aquel ser hecatombe que trae desgracia con su presencia. Su voz se torna como cantos de pajarillos felices, como pajarillos recibiendo con armonía el salir de alba. El aspecto es espeluznante, su piel latiente es carne podrida que en cada movimiento, trozos de él van cayendo, como si de una costra que es arrancada se tratase. El pellejo nauseabundo que le cuelga y cae entre sí, produce una apariencia de estar viendo materia gris en descomposición deplorable. Gusanos brotan de aquella masa repugnante, haciendo que tus ojos griten desgarradamente nunca haber visto aquello. Su cabellera es una cascada bañada en tinta negra que da la impresión de crudeza que en conjunto cubre sus ojos. Su nariz envuelve un misterio macabro que hace que tu imaginación se llene de pesadillas y horror. Tiene un hueso largo en forma de guadaña, que ante la vista extravagante divagas arrodillándote ante la muerte. Y finalmente sus cuernos de carnero, afloran una imagen tétrica y espeluznante, dejándote helado. Su sonrisa burlona de tiburón que entremezclado dibuja una figura demoníaca. Así es como cuenta su apariencia quienes afirma haberle visto. Los tres chicos. Cuenta la historia que tres chicos buscaban una excitación paranormal en un viejo cementerio a las afueras de un pueblo indio, que al parecer había sido abandonado. Tenían que pasar por un bosque a eso de las 1:30 de la noche, para emprender aquella aventura se drogaron, y la sensación les fue placentera. Al llegar a ese lugar el paisaje sombrío inundaba un sentimiento adverso, el aire lloraba entre las ramas de los pálidos árboles cabizbajos, la lluvia de plata que destilaba la gibosa luna adornaba aquel paraje solitario, dibujando en aquel lienzo una cara demacrada de la naturaleza. Como era un día de Halloween, el clima lucía de esta manera. Nadie visitaba este lugar y se dejó de enterrar persona, porque según se contaba que la tierra estaba maldita, contaminada de pecados, odio y dolores ajenos. Se contaba que había una existencia, creación propia de la naturaleza para expiar aquellos males, pero la otra cara de la moneda que oculta la verdad, nos cuenta que en ese lugar una niña fue ultrajada y violada de tal manera que aquel que lo acometió la privó de la vida de una forma humillante. Quienes relatan aseguran que era la hija de uno de los indios del pueblo, que ahora yace como un pueblo fantasma abandonado y corroído por el tiempo. Se desconoce qué sucedió con la gente de aquel lugar. Los más viejos heredaron a la generación posterior un misterio comprometedor acerca de lo acontecido, pero solo son palabras secas y huecas que no llenan lo que en verdad sucedió. De la noche a la mañana todos desaparecieron. Antes de que pasara lo que hoy desconocemos parcialmente, un testigo transmitió lo que vio y sus palabras encarnadas fueron: en ese entonces, los cielos cubrieron de copiosas lluvia el lugar, pero aquello no era normal, no era agua cristalina y transparente lo que descendía, sino sangre impura o podrida que se acumulaba en un gran charco del cual de la nada nació un carnero, que a simple vista parecía indefenso a punto de morir. La gente atónita observaban aquel pequeño demonio empapado de fluido escarlata. El pueblo. Entre el bullicio y la confusión, una voz desgarradora musitó, como un susurro lacónico, palabras que por muy suave fueron dichas, amartilló los tímpanos de aquella muchedumbre, como si una aguja entrara lentamente y quedase anclada. Nosotros somos legión, dijo el íbice. Y un fuerte viento danzó sobre esas palabras, cargadas de frialdad y desolación. El testigo afirmó sentir que 1000 ojos le observaban, y muy dentro de su ser un deseo acumulado, aumentaban impulsivamente a su cuerpo, dándole la sensación de un orgasmo placenteramente muy difícil de ignorar.
La gente comenzó a actuar de una manera extraña, sus cuerpos se ruborizaban en convulsiones, como si fueran un saco de hueso, carne, tendones y sangre manipulados por un marionetista mefistofélico, que acto seguido dieron rienda suelta al canibalismo, violación, lascivia y asesinatos, mientras un río de sangre bifurcaba en todas direcciones alimentando aquel infernal ser, como si este fuera un feto en gestación, nutriéndose de toda esa calamidad. La silueta de un hombre se presentó, este llevaba la culpa circulando por sus venas, él había invocado a aquel despiadado ser siniestro, sustentado por su odio y venganza, que vaciaba de su alma podrida y negra, lo cual por ese pecado costó la vida del pueblo incluyendo la de él, ese hombre era el indio. Vi claramente, como una garganta se abría de la tierra y se tragaba toda aquella sangre descompuesta que había caído del éter. Las personas que aún seguían con vida se derretían, como si alguien invisible les desgarrara la piel y los despojara de sus envoltorios. El indio no fue la excepción, vi como aquel carnero escribió en su frente un símbolo raro, que parecía un ave, y luego en un instante todo se desvaneció. En la arena de aquel lugar quedó escrito las palabras son plata, el silencio oro. El testigo sostuvo que todo aquello fue horroroso y que desde aquel instante su mente jamás fue la misma. Los viejos que contaron aquel espectáculo a través de las palabras dicha por él, desconocieron que fue de su vida. Pero afirmaban atemorizadamente, que, aquello sucedido, fue un ritual a un demonio que el mismo indio había invocado para pedirle un poder destructivo, y vengar a su amada hija. Quienes lo cuentan aseguran que el indio es el ser innombrable y que el nombre que no se tiene que decir es el nombre del asesino que le arrebató toda su alegría y razón de ser. Solo la piedra de aquel lugar, son testigos mudos de lo que en verdad pasó. La verdad. Los jóvenes, pobres imbéciles, seguían drogándose, gritando entre el vacío de los cuatro vientos, el nombre del ser que yacía en aquel lugar, deslizándose entre la hojarasca de hojas muertas que el viento jugueteaba impropiamente. De pronto una voz fatigada gimoteó en todas direcciones, alcanzándose escuchar las palabras son plata y el silencio oro. Todos quedaron enmudecidos para escuchar el susurro intrigante, pero la sorpresa los acogió, un sonido ensordecedor perforó sus tímpanos, haciéndoles sangrar un gran flujo, hasta que luego escucharon una melodía fúnebre y una voz balbució diciendo, las palabras son platas, el silencio oro, el ser se presentó antes aquellos desvalidos, les arrancó la lengua con la nariz en forma de guadaña, destrozándole a sus pasos sus gargantas, mientras lo hacía cánticos de pajarillos salían de esa cosa. Finalmente los arrastró a un árbol, abriendo una boca gigante y se los tragó. ¿Y cómo es que sé esta historia? Les confieso que también vi aquel ser. Aquella noche no solo estaban aquellos jóvenes, yo les observaba y también me sangraron los oídos, pero jamás pronuncié aquel nombre que los chicos vociferaban, mas sin embargo, en mi mente quedó grabado la designación, como si un hierro candente me marcara de por vida, y así lo fue. Las consecuencias me persiguen, y cada Halloween tengo que saciar el hambre del Enter, sí, así es como acude a ti si le llamas, si no lo hago mi vida y mi alma es comida por él y no solo yo sufriría esos estragos sino también mi familia y mi generación. El Enter mientras lo deletreas es ese ser demoníaco impronunciable, si te atreves a decirlo él irá por ti, no es un juego lo que te digo. Existe y yo divulgo ese nombre para que mi generación viva. Tú no me importas, pero si lo haces no me sentiré culpable, el libre albedrío está en tus manos y tu vida en este momento cuelga de un hilo.